Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Şimdi ilk önce arkadaşlar mavi mi yapsam turuncu mu? Mavim var. Bakın arkadaşlar burada benim mavi slime'ım var. Bakın arkadaşlar sesle. Bunu da bir videomda oynarım arkadaşlar. Bunun videosunu çekmedim. Şimdi ilk önce turuncumuzu alıyoruz. Bakın rengine. Şöyle. Bu slime tutkal arkadaşlar. Bu slime özel yapılmış. Bakın slime PVA yazıyor zaten. Bakın slime PVA. Arkadaşlar malzemeleri saymadım. Tutkal, krem elimize yapışırsa diye. Tıraş köpüğü olmazsa olmamız. Şimdi koymaya başlayalım yine. Koyalım. Tamam bence yeter. Evet yeter. Bunları şimdi kenara koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar rengi çok güzel. Çok güzel rengi gerçekten. Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü ekliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar rengi gördüğünüz gibi. Şimdi tıraş köpüğü. Ama çok sert biliyorum şu an. Evet bayağı döktük sanki. Biraz daha tutkal koyalım çünkü bayağı döktük. Evet yeter. Kocaman slime olacak galiba. Ay yavru ağzı oldu. Çok güzel bir slime olacak. Yavru ağzı oldu arkadaşlar. Yavru ağzı tam bu. Kamerada başka gözüküyor ama tam yavru ağzı. Çok güzel. Bakın kamerada beyaz gibi gözüküyor biraz. Ama bu gerçekten yavru ağzı. Şimdi arkadaşlar krem ekliyoruz. Arko. Ekledik. Şimdi karıştırıyoruz yine. Arkadaşlar benim sınıftan bir arkadaşım bunu istemişti. Slime yapabilir misin diye. Ben de evet dedim. Şimdi arkadaşlar boraks suyumuzu hazırladım. Dünyada herkes biliyordur belki. Şimdi bir tane kalem alıyorum ve karıştırıyorum. Evet. Yeter gibi düşünüyorum. Şimdi çok az bir miktarda arkadaşlar borakslı suyumuzu katıyoruz. Ve hemen katılaşmaya başlıyor. Yani. Şimdi arkadaşlar yine ekliyoruz. Ama gerçekten çok az eklersiniz. Daha güzel olur. Ya çok hala elime almak istemiyorum yani. Ama oldu gibi. Elime alacağım arkadaşlar ben bunu. Hemen şunu koyuyorum bir yere. Elle karıştırmaya başlıyorum. Patlayan bir slime oldu arkadaşlar. Bakın. Çok patlıyor. Uzanıyor. Ama çok tıraş köpüğü eklemişiz gerçekten. Tıraş köpüğü yaşa.
Şuradakileri de alırsam iyi olur. Gel. Şuraları. Bize. Arkadaşlar boraks suyu çok az ekleyin. Ben biraz katı yapmışım. Hemen oldu slime. Çok açılmıyor. Bakın şimdi açacağım ve sizin sesinizi duyacağım. Açılıyormuş la. Bakın. Sanki katı gibi, sanki uzuyor gibi. Şu an ortada kaldım. Şimdi arkadaşlar bunu kenara alıyorum ve mavi slime'ımı tanıtacağım şimdi. Şimdi bir... Ana düştü. Alıyoruz. Bu da mavi slime'ım. Buna da bir kap ayarlasam iyi olur gibi. Bunu da yani okula götürüp arkadaşıma göstereceğim. Çok güzel slime oldu. Daha arkadaşlar slime videoları gelmeye başlayacak. Çünkü daha tutkalımız var. Şimdi arkadaşlar hemen bu slime'ı kaldıralım. Bakın. Bu çok tıraş köpüğü yok arkadaşlar bunda. Küçük bir slime. Ama güzel bir slime gerçekten. Biraz ele yapışabiliyor. Az göstereceğim bunu. Bakın. Şu an